ke siasa nabo totema kunyiba chera lakini twanyora nga yachire naro cyo muchivu wipo ino se county ya Kisii ama na section yaba MCA bako blame sango se bakoraga ege koleki abete South Mugirango asamatanga so mheshimiwa Osoro no mheshimiwa Simba balinge aye naye bunu murayi yo mo bwa barayi ba Kisii county ngiora kwa na segentukeri ojena bwa chinguru gentukeri ngire kasike kwa na sere di life ya kogera asengencho bali nabana bamwabo babere omwana wamakunga gwasibeire amabera gosengaiga akuma na kalika nyumba gatakere omwiboli asoroho ikinekina egeke abagaka bekinyoro babwente korangiri Simba barangiri nosoro babaikaranzi gose naona mu pastor bweka kitaligento toko nolinga Osoro na Simba nkoma na bale maybe abantu mbale batagete kororokana chise ginchiro barokonyora bakotekia advantage ukoragirira ngaki Osoro nkurwani gole mheshimiwa Osoro nkurwani gole gose gavana nkurwani gole iyo ekinege ntegeke nona emekenye na urate ungarangiria ngo mheshimiwa Osoro agiria ngo gavana otegerere morose chai munywe munga kitoko bune etari nsegi ne togotangaza tonyateka ki kurwana bale yani karaba ko mwana akoma na nyomba omutule cyo kikomurigeri okay kisaga saga jabire gikorora ne town igaiga asabantu ba boda ayino menyi bwe town igaigore asama tukamange nonyeko kora emeremo yawe ibeno okuvuga osemambi kwagenda nankano menye tororo kisaga kiri wikira bono iga no murahingi urachikwanira kangana kamo no ase kisaga kirocho sabantu ba boda ko ba boda mabirira nali abandi balenta propaganda ngonganyi gumuli abantu kitembere kichimuka igoro nebintu bona abantu baitu batakere kukwanirana ikerekera mu kurwana muntu kabiro mbayo banga sekisiga abatukurwana n'abagusibo kabaito n'okunyagoteba nga asa abantu bateaniri yake tigababucheri gwa masabo na kugaya n'ebintu